3. Hola a todos, acá Pitufo Creador, estamos con Ámbar. Hola. Y como nos regalaron unos slime, nos dimos cuenta de una cosa, miren, si hacemos así, hacen unos cohetes más malos y esta competición es a ver quién hace el cohete que más hace reír. Ella tiene una manera y yo tengo otra, la mía es la manera metralleta. Me pongo en el puño, después hago. Los míos son lo más natural. Parece con barba verde. No, pero esto es en serio, son buenísimos. Sí, si quieren comprar el slime, acá está la marca. Aunque no nos pagaron, pero bueno, somos buenos. ¡Ah! Esto tan requerido cuando hace eso. También hay muchas maneras diferentes, pero esta es la mejor. A mí me gusta la manera máxima, por eso se la copié. Sí, me la copié antes, hacía así, sí, pero no hacía tanto ruido. Y la mía hacía muchísimo, pero Ahora le toca a Máximo, dale. bueno, yo hago así, lo más tapado posible, pues. O sea, que tenés que hacer así, miren. Así. Lo que pasa es que el mío es medio transparente. Por eso. Pues bueno, nos tenemos que dejar porque este video no puede alargarse tanto, pues hasta luego. Hasta luego. Y si quieren segunda parte, díganos slime. Sí, y si quieren en el canal de Ámbar, En mi avísenlo. canal yo tengo uno nuevo que se llama Ámbar-Power. Así que andan y suscríbanse. Adiós. Y a leer también. Y dar like. Y también Suscribirse y la campanita, que tilón, tilón.